Ai aku melala nyadi enggau peluang tu aku meri terima kasih ngagai kita semua ti udah nyukung program Pengingat Tuai ba ruai rumah panjai kitai. Terima kasih laban kita ti udah subscribe, udah share link, udah meri peransang au jaku peransang ba komen dia lalu mega udah meri penemu ti chukup manah ba WhatsApp group ti udah digaga kitai nya. Diatu bisi lima iti WhatsApp group au lalu siti uhh Telegram group Telegram. Nyadi kedua aku meri sama ari pengadah ngagai tuai TTL ngarap ke iya gerai selalu terima kasih ngagai nuan tuai ti udah pechaya ke aku ngeluar ke program tu ba ruai rumah panjai kitai awak ke kitai tu tadi uhh jauh agi pejalai mayuh agi program mayuh agi pengawa aktiviti dikereja kitai kena ke angkat kitai ngangkat ka uhh adat main asal kitai kelimpah ari kitai tu tadi ngempit ke kaul uhh semua kitai bansa. Ti rindu ka program Pingat Tuai. Ok. Nyadi orang nya tadi aku uhh sehari tu agi sehari tu tujuh ari bulan tujuh uhh taun 2020 sehari tu hari pengada nuan ke enam beserimbai enggau hari pengada nuan ke 66 uhh 66 ok. Nyadi kitai deka ngeluarka program Pingat Tuai. Tiga tusun beturut-turut ah pukul tujuh. Tu lagi pukul tujuh tu lagi iya nya tusun ke 12, tusun ke 13, tusun ke 14 berengkah ari pukul tujuh. Ah tu surprise sebedau aku madah di dalam group. Okey. Nyadi anti pukul tujuh tu lagi arap ke nadai penanggul uhh ke nadai penanggul ku upload semua tu lagi. Okey nyadi line semua manah nadai penanggul kitai ulih meda Tiga tusun beturut-turut beserimbai enggau Hari Pengada Tuai TTL. Okey, nyadi kebendar iya kitai udah bejanji uhh bulan tujuh tu kitai ngeluarka tiap-tiap hari. Nyadi siti tusun nya sigi keluarka sehari tu. Uhh tus eh kedua nya tadi kitai malas uhh tusun ti patut iya keluar kena satu hari bulan tujuh. Okey laban maya nya aku agi rumah panjai. Orang nya kedua uhh Iya nya patut iya keluar maya tiga ari bulan tujuh hari nya. Maya nya pan aku agi di rumah panjai. Nyadi sehari tu tadi, sehari tu lagi tiga iti tusun dikeluar kitai beturut-turut. Nyadi nya meh aaa tanda pengaga aku, pengaga tuai TTL ngagai semua bala kita ti udah nyukung. Okey. Kelebih agi ngagai WhatsApp group. Okey. Aaa nyadi terima kasih ngagai kita aaa bisi siti WhatsApp group nya chukup rami. Aaa nyadi terima kasih au. Aaa chukup rindu ok chukup manah laban dalam group nya pan bisi tuai TTL empu bisi dalam telah chukup rindu chukup manah ok aaa pia mega aku enggau peluang tu deka meri terima kasih ngagai aaa tuan Ganu Giang ti udah meri sponsor siti aaa recorder recorder kena aaa tuai TTL ngerecord aaa program tu ok nyadi maka kita sampi. Barang nya datai sehari tu laban utai nya beli online ari nya chukup lama aku kami nganti sebulan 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 lebih ga. Betul betul sehari tu ari pengadai iya datai sehari tu nah sigi baka ke pemeri di iching iya datai sehari tu ok uhh nyadi uhh ngarap ka enggau pemeri nya tuan ok kitai ulih uhh meri manah agi kualiti audio. Ngelama tu bisi ok bisi tang. AKW aku dulu suba angka nya rega murah agi nyadi nguna tu aku meda chukup manah. Ok terima kasih aku sukung nuan. Enggau pia mega sukung bala kita ke bukai di dalam WhatsApp group nya ok meri meri peransang meri penemu kelimpah ari meri sukung uhh nama nya duit sagu ati ok ngagai tuai TTL. Nyadi terima kasih ok. Nyadi udah nya tadi aku. Uhh enggau peluang tu mega uhh deka minta ampun ngagai bala kita ti beda nemu uhh atur kuing tuju group whatsapp uhh group whatsapp tu uhh nyadi group whatsapp tu ke bata ke batang iya kena kitai bejaku berandau uhh betukar penemu kelimpah ari ku meri info ngagai kita kemaya pingat tuai tu pansut au. Nyadi dalam group tu ne salah jaku selekah. Mayuh bisi sida ke tuai umur 50, 60 taun. Nyadi bala orang tu ah sida iya kadang-kadang udah ku meda suba aaa mungkin nya chara mute awak ke mesej masuk nya tadi enda bemunyi. Orang nya kedua nyu full nya lagi sida iya kadang-kadang enda nemu clear nya dia muai empu chat nya. Nya kadang-kadang sida iya sampai telefon aku, oh bala tutup group nya pedih amat tu nyu ape kami driving nadai Nadai fokus ku sida kasih ku meda sida iya. Nyadi nya meh kebuah group WhatsApp tu bisi maya iya tutup bisi maya iya buka. Okey ukai aku takut. Orang chat jako-jako nadai ukai takut ketegal nya au. Aaa nyadi aaa arap ke bala kitai nemu nama kebuah group tu ditutup lalu dibuka berapa jam aja. Laban mayuh sida ketuai tu tadi nemu meri utai nya enda memunyi mute nyerding reding nya malah telefon aku whatsapp aku tutup je tu kasih nyadi nya kebuah aku berandau semua setuju. Bisi maya buka, buka. Bisi maya tutu, tutu. Utai tu ukai ari aku aja tang penemu bala mayuh. Okey. Aaa kasih sida ke tuai. Udah nya tadi aku aaa mega aaa ngarapka program tu di diatur manah agi ila. Nyadi diatu kitai deh bisi aaa perambu deka ngaga baju, baju pingat tuai ila ku madah berapa rega iya empu kualiti iya gambar iya design semua. Diatu dalam proses. Udah nya kitai bisi mega ngaga stiker kereta. Udah nya ketiga kitai ditu dalam perambu mega ngatur uhh nama nya ngaga bup, ngaga bup uhh pengingat tuai iya nya keterubah Bujang Lembau. Nyadi aku udah berandau enggau uhh siku penulis ke uhh udah tebilang udah uhh Tampa nama ngaga novel awak digaga baka novel jerita Bujang Lembau tu. Awak ke bisi bacha bala kitai ti rindu ke program tu bala nembiak lebih agi awak sida nemu chara spil Iban ti betul pia mega adat bansa kitai jaku Iban ok. Nyadi utai nya tadi meri uhh pemanah ngagai semua bala kitai. Ok udah nya tadi aku mega uhh sehari tu bulan tujuh munyi ku madah tadi kitai ngeluarka pingat tuai beturut. Tiap-tiap hari. Okey, bulan tujuh hari pengada tuai TTL. Uh, bulan lapan aku ngarap ke ulih keluar baru mega tiap-tiap hari. Laban suba kitai madah ke perambu tu uh, nama pingat tuai tu dikeluarka uh, seminggu empat kali aja. Hari nya hari dua, hari empat, hari enam enggau hari minggu. Nyadi seninjik endar ga Bulan tujuh tu hari pengada tuai TTL okay nyadi kitai ngeluarka tiap-tiap hari. Nyadi bulan tu lapan tu ila hari pengada aku. Nyadi aku ngarap pamai okay kitai tu tadi ulih ngeluarka baru tu berita manah ngagai semua lah au ngeluarka baru pingat tuai tu beturut tiap-tiap hari. Nyadi tu berita manah. Nyadi tu Tanah pengaga aku ngagai kita bulan tujuh tu keluar tetiap hari tanah pengaga TTL Tuai Thomas Teguh Lakang ngagai kita nya kebuah iya dih dikeluarka tiap-tiap hari. Nyadi nya berita manah ok. Nyadi uhh arap ke terus uhh bulih sukung ari kita awakka kita tu tadi bulih penemu utai ke baru utai ke manah ari program uhh pengingat tuai tu au. Nyadi uhh pia mega aku uhh sehari dua hari tu bisi kati ku madah. Bisi bisi chara mimit di dalam group nya laban sekeda bala tu tadi nya bepost ka utai ti utai ti kamah gambar seks uhh enda nemu ku sida entry. Aku laban ku kiruh ngadu ka lagu aku enda meda au uhh nyadi meda ku charut nama chat mayuh amat ku sekali ku meda ooh nya iya. Nya bekirum gambar gambar kamah okay gambar seks nyadi utai nya enda patut lah. Orang nya ku bisi nanya seduai iya bisi dua iku ka. Siko bisi udah kena remove dulu aku enda nemu meno pun laban aku kiruh uhh ngereja pengawa bukai jarang meda uhh whatsapp ku nya. Nyadi ku nanya seduai nama kebuah oh minta ampun ampun mama cikgu ke salah kirum salah send utai dikirum bala da dalam group ari group nya tadi tau tersend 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 nyu dikirum ke ngagai whatsapp group ti ngatuai. Nyadi aku madah ku tu awak Awak ke kitai tu enda saru penemu au enda saru penemu nyadi seduai iya udah minta ampun ngagai aku aku bisi screenshot bisi forward nya di dalam group uhh madah ku tu ukai sengaja ari seduai iya pia ku seduai iya tadi nyadi arap ku tu enda enda nyadi siti isu lah au seduai udah minta ampun nyadi siko agi uhh agi di luar bedau dipasuk aku baru siko udah masuk au laban iya madah minta ampun. Tegal utai tu enda sengaja. Nyadi udah tu legi aku ka madah mimit chara kitai nama nya chara kitai uhh meri telefon tu mute tutorial mimit bacha legi au peda legi au uhh lebih agi sida ke tuai uhh arap ku utai nadai penanggul lah. Mungkin ni chara setting telefon whatsapp group tu awak ke mute satu kedua mungkin ni chara clear sema jaku kitai tu salah kirum utai. Ha utai tu beguna amat. Baka tadi te salah kirum. Tang iya enda nemu delete alu dia meh nya semua orang meda. Okay. Enti utai nya bisi salah kirum, delete jampat jampat. Mungkin ni chara delete iya. Mayuh sekeda enda nemu nyadi legi aku madah udah tau. Nyadi nya aja ari aku Malala nyadi aku meri terima kasih sekali agi ngagai semua bala kita ti udah nyukung program Pingat Tuai tu awakka kitai maju agi manah agi program manah mayuh agi aktiviti dikereja kitai. Ari program tu ukai kitai semina rindu aja tang ngempitka kaul. Nya kebuah aku tertarik enti ulih kitai jaga jaku jaga uhh nama nya chara kitai begaul awakka kitai tertarik uhh ngunaka peluang ruang tu enggau chara ti manah kena kitai Ngedut ke kaul, ngempit ke kaul. Ukai kitai tu tadi ka besekian penemu belaban penemu ngasuh kitai tu nyau belaya ukai meka nya. Kitai ka ngedut ke kaul awak ke kitai pegila lusa begulai enggau manah enggau pangan diri enggau semua orang. Ok udah tu lagi aku ka madah meka ni chara kitai ngatur uhh nama nya uhh setting whatsapp group awak ke enda memunyi muai chat muai mayuh mayuh nya tauka salah salah send kitai delete ok. Nya aja ari aku Malala terima kasih. Hai aku Malala nyadi sekali tu aku meri tutorial mimit uhh baka ni chara kitai uhh meri iya enda memunyi. Ambika chunto kitai ngagai group whatsapp ngan tuai empat udah nya tadi kitai klik atas tu bisi tiga iti titik udah nya tadi mute notification okay udah nya klik kita tu berapa lama kita ka mute. Okay ngasuh enda memunyi lapan jam satu minggu satu taun meri satu taun lah ok klik ok nyadi iya enda memunyi au udah nya tadi enti kitai deka uhh muai utai ke salah send uhh ambi ke chunto utai salah send salah send ok kirum kitai ke tu salah send ambi ke chunto mih chara kitai muai uhh gambar apa ke utai tulis kitai klik tu orang nya tarik klik atas tu tanda tu sampah tu orang nya delete for everyone ok delete untuk semua ok delete tu klik tu nyadi semua orang enda ulih meda agi enti delete di atas aja nyadi siku dia aja ke enda ulih meda tang orang bukai ulih meda delete for me delete for everyone ku jaku iya. Orang nya tadi uhh enti sema kita sayau ke iya empu link ai ke kena delete kita beri tanda bintang nyadi taja kita delete utai bukai tanda bintang tu tadi iya enda lenyau. Okay ambika chunto kita highlight tu orang nya beri tanda bintang. Orang nya tanda bintang tu tadi iya udah bisi tanda bintang enti kita delete utai bukai uhh iya enda lenyau. Okay iya enda lenyau. Chunto baka tu uhh ambika chunto ku send agi. Kesian agi. Okey udah nya tadi uhh ambika chunto utai tu tadi udah kelalu mayuh chat orang dia uhh nyadi deka muai ah ka muai ah nyadi kitai tu tadi lalu klik tanda tiga titik di atas tu more baru nya clear chat. Clear chat delete media delete semua okey delete nyadi iya tau lenyau. Nyadi tanda bintang kita tadi enda lenyau. Okey maka nya chara kitai delete message uhh Orang nya tadi ngasuh link tadi tauka utai ke sayau kitai enda lenyau tauka ngasuh iya enda memunyi bisi ti iti tadi au dipadah aku. Nyadi arap utai tu tadi ulih nulung kitai di dalam whatsapp group tu. Nya aja. Terima kasih.